Abang kagak kesampean, abang pilih pulang apa abang batalin? Permisi. Waduh, juragan kudu permisi. Kudu permisi, Bang. Mohon maaf, Bang, sebelumnya kalau kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan di hati abang. Sebelumnya saya mau ucapin salam santun, salam silaturahmi. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pan enak kalau ngucapin salam, Bang. Bener, kalau udah ngucapin salam jadi enak. Kepo dong gua, kepo. Buset, kepo bahasa mana? Ya, bahasa mana kek? Waduh. Apa jadi permintaannya? Jadi abang pengen tahu syaratnya? Gua pengen tahu. Bang, kuda lumping dari Tangerang kedipin mata jadi menantu. Terus? Abang pasang kuping terang-terang, adepin dulu jagoan saya satu persatu. Iya. Gimana nih juragan? Tuh, disuruh lawan. Waduh. Tuh, berani. Jadi gimana, Bang? Kudu ngadepin palang pintu. Adepin, Bang. Wah, berarti dia nantangin kita nih. Saya nantangin abang. Abang nantangin saya? Saya nantangin abang. Lah, abang belum tahu saya siapa? Kagak. Belum tahu nama saya siapa? Kagak. Ya, dia belum tahu nama saya siapa. Lu kenalin dulu dah. Raffi Ahmad. Sopo gledek. Lu kaget, aku saya bilang Raffi Ahmad. Lu ngapa sih? Bang, ke pasar beli tomat. Jangan dibawa pakai bakul. Terus? Abang jangan ngaki Raffi Ahmad, Bang. Kenapa? Abang kena mikir karena beli mas tugul. Emang dia mas tukul muka saya. Nah, lu jadi bener-benerin. Bang, ke Ciputat beli bakul, jangan lupa beli ketan dicampur paya. Biar kata muka saya kayak mas tukul, mantan saya Luna Maya. Waduh. Luna Maya mimpi apa? Luna Maya emang ngejar-ngejar gua, Bang. Ngejar-ngejar lagi utang. Iya, lu tahu aja. Bang, begini aja, Bang. Bentar dia awan-awan, ani duit beribu satu. Maksudnya? Berapa banyak abang punya jagoan? Nih, jawara juragan saya bakal ngadepin abang satu persatu. Waduh. Beli pacar lawan. Oh, ada. Tuh. Tuh. Awas, kenapa banyak? Cakep, gaspol, jangan kasih kendor. Terus. Waduh. Nah, cakep. Terus. Tuh, ambil tuh, tolongnya. Terus. Ya, tuh. Cakep. Udah. Aja. Bagaimana, Bang? Udah kalah, masih ada lagi? Lah ada. Oh, jagoan. Jangan bu, ini pasti. Mana gua Makan lihat? bubur. Ih, Nih. ini. Jangan. Lu lagi, Rey. Ya, lo masa kalah maupun bambu, lo lawan. Nah. Udah. Peace, damai. Usah lu bisa kalah lu. Lu habis ngalah, tadi habis ngalahin, makanya dia kalah. Mana lagi, Bang? Oh, tenang aja. Nih, gua lawan nih, tadi AD. Adeknya kalah, abangnya belum tentu menang. Maju lo. Jangan lama-lama, Bang, saya mau ada syuting ntar. Ya, syuting segala. Eh, boleh. Waduh. Ada. Jangan sampai kalah, Bang. Lanjut, lanjut. Apa lagi? Itu kan mamang lu. Kok aku? Urusan begini nggak ada mamang-mamangan. Lu lawan dah. Jangan sampai kalah kita. Ya kita pulang kalau kalah. Lu kudu main, biar tidak masuk. Di babak penentuan, Bukan dong, Bang. serem dia mah. Musik. Iya. Nggak, jangan dipisahin. Aku nggak bisa. Bapak lu itu. Bapak lu. Ya, muka serem dong. Bagaimana, Bang? Ini jawara lu udah kalah. Ini rombongan udah boleh masuk apa belum? Bagaimana, Bang, urusan begini mah bagaimana ya? Tadi sesuai dengan perjanjian kalau jawara saya pada jatuh sesuai dengan tadi urusan kita boleh masuk. Alhamdulillah. Ah, Bang, mangga, Bang, bukan sembarang mangga, Bang. Betul, Bang. Mangga satu tolong petikin. Ya. Emang bangga bukan sembarang mangga, Bang. Mantu yang kayak gini yang kita dapat. Alhamdulillah.